بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Masi-masi da man kitaniyu ha topic natu', connection pa Allah. Connection pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal mayta' ini masi-masi da man kitaniyu ha topic natu' biya' yan. Pasal oras sa di' kumugdan in panghati natu' pa Allah, di' niya taymaun in sambahayang natu', puasa natu', jakat natu', katan hinang natu' ha dunya di'. Di' taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya sa tabiya' na kumugdan in panghati natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in umbul satu, wajib katu'taniyu di ha dunya, hatiun natu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Katan manga propita, wayruun pulse, ini pahati nila sa manga tau nila, ya sa tabiya' na tawhid. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. In meaning niya yan, wayruun nakaraak sin manga propita, manga kanabi-nabihan, tiyap-tiyap sila dumatung sa amu ini manga tau nila, ya sa tabiya' na parkala' tungud pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, in Nabi natu', pagpakila niya pa Allah duun sa Makkah, 13 years. 13 tahun. In manga hukuman, 10 tahun lang sa Madina. Ya, in meaning niya, mabugat a parkala' in amu ini, biya' ini kakila himu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, apabila nagsambahayang, nagpuasa, ubus in akida niya, siya in nagkukontrol sa rizki niya. Kaya ku biya' laung niya usahun in biya' ini taud niya. Ini siya in nagbuhut-buhut sa, wala' kimugdan in tawhid niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in nakawa' natu' limabay. Kaya, unu in nakawa' natu' limabay, Al-Mu'ti. Al-Mu'ti. Wayruun mangdihil sa rizki tunggal in. Wayruun magrafad, in meaning niya mag-agpang sa maayaw. Ya tunggal in, di' makaagpang in siyuru na tau, di'. Unu in rangku niya tau, di' makaagpang. Apabila dihilan ka sin Allah sa rizki. Okay, ha? Apabila na isab di' ka dihilan sin Allah sa rizki, maskin unu in power sin tau mag-request pa Allah, di' ka makakawa'. Di' ka, yan in meaning sin nakawa' natu' limabay, si mana Al-Mu'ti. Ya. Malaingkan, apabila awn bagay natu' nakakawa' sa rizki a kabayaan natu', na di' natu' patubuun sa pangatayan natu' in jangki atawa in ipamung natu' pa Allah, اللهم إني أسألك من فضلك. Unu in pamung natu', ha? Apabila makakawa' in bagay mu, kapitbahay mu sa kotse, unu duun, bay, magpatinug siya bay, nainggit kaw, na ayaw tuud maghuna-huna sa amu ini marayaw pa masunug, marayaw pa magkangi', marayaw pa malawa'. Kami tin igjil. Ya. Malaingkan duwaa kaw pa Allah, malaung dum sa, "Ya Allah, nainggit aku sa ini rizki mu yadtu kaniya. Ya Allah, dihili da isab aku." Bilang, "أسألك من فضلك." Ya. Amu in meaning niya. In meaning niya in agama Islam, apabila marayaw in akida mu, unu in dumatung kaymu, kahalan mu ha life sa dunya, tanggapin mu. Hindi pwede in Muslim mamung sa, "Hindi ko matanggap." Di' pwede. Di' pwede. Unu-unu in i-distribute sin Allah kaymu ha life, pasal awn nag-distribute katu'taniyu, ha. Awn medyo mataas, awn medyo sarang-sarang, awn da isab medyo mababa'. Yan in situation niya, tumtuma niyu, ha. In parkala' yan, pag-arrange sin Allah sa biya' yan, ni'mat. Ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hunahuna niyu kunu' hinang kitaniyu katan mayaman. Hisiyu na in maraak natu' maghinang ha bay, atawa hisiyu na in maraak natu' magdakdak? Ha? Hisiyu na wala', purus mayaman. Nakulap sin, unu ba ini, life. Na hinang na isab kitaniyu katan miskinan. Nakulap na isab in life. Allahu Akbar. Di' makahinang ha bay, di' makahinang sa, uy. Ya, hangkan na in, amu ini, pagbidda'-bidda' sin life natu', in yan, ni'mat sin. Ayaw niyu tabuka sa unfair in Allah. Di', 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 di'. Kapir. Allahu Akbar. Pasal in life natu', na biya' da isab dagbus natu'. Pagdihil sin Allah, awn guwapa, awn medyo-medyo, awn pangit. Na biya' ini parkala' niya. Okay. Na in katan-katan niya, awn ni'mat. Makita' sin guwapa, in pangit, na laung, alhamdulillah, makapagsukur. Bukun amu ini uju-ujuun niya. Allahu Akbar. Ya, di' pwede biya' yadtu. Ya. Allahu Akbar. Makita' na isab sin pangit in unggoy, tingin, "Alhamdulillah, kabaya' ku nahinang." Ikaw, Allahu Akbar, ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Hangkan yadtu laung sin Rasulullah, "Umabaya' kaw sa makapagsukul kaw sa unu in ididihil sin Allah kaymu. Ayaw mu atura in. In aturan mu, makapagsukul kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala." Yan in sikritu sin makapagsukul kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung mika-aturun mu in mataas kaymu, na sigurado tumubu' in selos, tumubu' tuud. Allahu Akbar. Yan in arrangement sin agama natu', agama Islam. Okay? Nakawa' natu' limabay, al-ata. Wayruun mangdihil iban magpaagang tunggalin. Amuna ini sabutun natu' kada kitaniyu makaubus magsambahayang, اللهم لا مانع ولا معطي. Allahu Akbar. Hadis yan, ah. In meaning niya yan, "Ya Allah, apabila dihilan mu aku, wayruun makapaagang. Apabila na isab di' mu aku dihilan, wayruun makakaya mangdihil kāku', wala'." Wala'. Ya, amu ini pagkilala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kakilahan mu in Allah sa biya' diin parkala' niya, makasujud kaw kaniya. Allahu Akbar. Pasal makapangayu' kaw sa, ilamud sa dihilan. Allahu Akbar. Ha. Yan na. Bali bihaun na isab. In kawaun natu' bihaun na pangan sin Allah, Al-Jawad. In meaning sin Jawad, apabila dihilan kaniya, mataud. Di' dumihil sa tiyu'-tiyu' di'. Yan in meaning sin Jawad. Ya. Iban di' siya sumuhun. Di'. Bukun biya' mayaman, sumuhun. Yan da isab laung niya. Allah di'. Ya. Yan in meaning sin Jawad. In meaning sin Jawad, apabila dihilan kaniya, mainu-inu kaw. Allahu Akbar. In mayta' itu piyangayu' ku tiyu'-tiyu' lang. Mayta' ini fini taud. Na. Hangkan in pangan sin Jawad. Jawad, ah. Ya. Yan in meaning sin Jawad. Iban meaning sin Jawad, di' siya sumuhun mangdihil. Di' siya sumuhun mangdihil. Maskin minit-minit mangayu' kaw. Mas kalasahan kaniya. Allahu Akbar. Mas kalasahan sin Allah in minit-minit mangayu' kaysa panagsa hangka adlaw. Ay, di' na kawin. Ikaw yan sin Allah. Pasal mayta' yadtu. Biya' da isab in tindug mu in Allah, mabankrupt. Di' pwede laung niya, minit-minit ka mabankrupt, maubus in. Hinang mu in Allah manusiya'. Allahu Akbar. In Allah di', maskin laung sin Rasul, katan tau dunya dayn pa nagnaan, sambil bihaun, sadlupan subangan. Ubus laung niya magtipun-tipun sila kada isa maghingi kakul, mangayu' kakul sin Allah. Ubus laung sin Allah, dihilan ku kada isa sa unu in pangayu' niya. Wayruun laung niya kiyakulangan in kamayaman ku. Ya sa tabi na biya' tulu ituksuk sa dagat, amu in nakulang sa kamayaman ku laung sin Allah. Hentilu dunya, yaun in mangayu' sa kotse, yaun in mangayu' sa bahay, yaun in mangayu' sa, dihilan ku sila katan laung sin Allah. Hambuuk, hambuuk. Di' kakulangan in kamayaman ku laung sin Allah. Ya sa tabi na biya', tanud, ibutang sa dagat, ampa angkatun, amu in nakulang. Allahu Akbar. In kamayaman sin. Allahu Akbar. Hangkan yadtu, in akida natu'. Ayaw kaw mabuga sa matay kaw sa di' kaw makakaun, di'. Di' kaw patayun sin Allah sa pasal hadja sin mamiskinan, way da kakaun. Wayruun matay laung sin Allah. Way matay sa pasal sin kamiskinan, wala'. Allahu Akbar. Pasal mayta' yadtu, in Allah jawad. Kung kaingatan niya in way pagkaun mu, dihilan kaniya sa pamalabay, sabab makabak kaw sa. Bukun in meaning niya dihilan kaniya, haturan kaniya magtuy. Di', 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 di'. Di', di'. Di' humatu di Allah. Allahu Akbar. Hangkan na awn yan manga tau, laung niya mag-ikhlas na kita pa Allah. Dumatung da san. Diyaak niya Allah humatud-matud ha bāy niya sa bugas. Allahu Akbar. Na, kailangan tuud da. Yan in manga parkala'. In hali niyu ka makabana kamu sa biyaan, na subay ibugit niyu. Umika in bana laung niya, tumakad na kita, dumatung da san in rijiki. Ubus yaun da man nagtutug, nagkulang. Dupang. Di' dumatung in rijiki sa nagkukulang kaw. Tumtuma niyu akida natu', ha. Di' makawa' in rijiki sa duwaa. Di'. Di'. Di' irihil sin Allah in rijiki sa duwaa lang. Irihil sin Allah in rijiki sa hisiyu in naglawag. Tumtuma niyu tuud da. Ha? Apabila nagbasa na kaw sa Qur'an in 30 adlaw, pasal supaya kaw in niyat mu, makakawa' ka sa pagkaun. Unu in pagkaun dumatung? Mayta' yadtu? Pasal in dunya, biya' lecture ku kaniyu, kita' niyu in sabab. Allah in. Bala tuud dahil natu', ha. Si Maryam nanganak kan Isa, malama, way pagkaun. Unu in laung sin Allah? Apa sahadja in, unu ba yan? Makakuan in siki mu duun sa batang sin hulma yan. Pagdatung duun sa batang sin hulma, hibala lang in siki mu tiyu'-tiyu', ayaw na pakunsuka, ka supaya kaw di' mabugat. Di' na, aku na bahala' maghulug laung sin Allah. In meaning niya, dihil kātu'niyu sin Allah in sabab. In resulta, siya lang, siya in bahala'. Siya in bahala', Allahu Akbar. In masipit, di' mu na hinangun in sabab. Kay in kabayaan mu automatic, di' pwede. Di' pwede, Allahu Akbar. Si Musa, mataud in natu', si Musa, way na karakanan sin manga tau niya, dagat. Unu in laung sin Allah? Ilubak mu lang in batuta mu duun sa. Unu in makaya sin batuta? Allahu Akbar. Unu in makaya sin batuta? In ilubak hi Musa. Allah na in nagpa. Allahu Akbar. Sabab, di ha dunya, kita' niyu in maghinang sabab, Allah in magdihil sa. Mataud in manga sample natu', ha. Mag-apply sa City Hall. Malaingkan bichara lang, wayruun papilis. Mabaya' aku sumud mayor sa opisina mu. Ha? Pero wayruun papilis, matabuk. Pasal wala' niya hinang in sabab. Allahu Akbar. Mabaya' kitaniyu katan sumud sa surga', wayruun, asubuhun mu. Maskin di' magsambahayang, asubuhun mu. Oh, yan in pangarap ku, Ustad, surga'. Allahu Akbar. Okay? Irihil sin Allah in surga' sa way sabab. Allahu Akbar. Di' mu madawhat in surga', tabi na hinangun mu di ha dunya in parsababan a makasurga' kaw. Okay, yan na, parkala' natu', ha. Hangkan na kailangan in kitaniyu maghinang. Na biya' da isab laung sin Allah, aku in jawad. Hati niya, nag-ingan aku laung sin Allah, sa' mataud in pangdihil ku. Na di' kaw mangayu'. Dihilan ka sin Allah. Di' ka dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabi na mangayu' kaw, huminang kaw. Ya, huminang kaw, ha. Yan in amu ini akida natu' ha agama Islam. Di' mu makawa' surga', di' mu makawa' in laypa marayaw sa dunya, sa pangarap. Di'. Ya. In pangarap yan, life sin abnormal. Allah, life sin abnormal. Laung sin usug ini, pangarap ku makaasawa aku sa medyo-medyo awn dagbus niya babai. Pangarap ku laung niya manganak aku sa tulu. Malain ka di' siya? Unu, abnormal pangarap. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yan na. Tumtuma niyu, ha. Di' makawa' in ni'mat, rizki sin Allah. Di' mu makawa' in pangarap mu, yata ba na hinangun mu? Madayaw mataud in manga dalil natu'. Aturan nila bihaun in manga abogado. Nahinang sila magtuy abogado. Naglugtu pa sila sa uras iban baran nila. Ba'gu nila nakawa' in abogado. Allahu Akbar. Yan in situation sa, لقد خلقنا الإنسان في كبد. Mismu na mayta' ini, لقد خلقنا الإنسان في, laung sin Allah, piyapanjari ta kamu duun sa babaw sin dunya sa kailangan maglaul kamu. Maglaul kamu, Allahu Akbar. Kaya kung di' kaw maglaul, di' kaw makakaun. Di' dumayaw in life mu. Ha? Kailangan tuud yan na, maglaul, ha. Kailangan. Hangkan laung sin Rasulullah sallam, akhirul zaman, na bukun na usug in maglaul. Babai. Babai na laung in maglaul, bukun na. Baliktad in situation. Yan in sign sin akhirun. Hapit na malarak in dunya. Biya', awn na manga biya' na situation, ha, katutan niyu. In usug, siya na in nag-ugas sa kalay, nag-ugas sa katan, manga pamilya, nagpanapu ha lawm bay. In asawa niya, yadtu sa Tumtuma niyu, in agama natu', wala' niya riyak in babai maglawag sa riziki, wala'. Wala'. Hangkan na amu na in sikretu in babai, in baran niya, marupuk, malunuk. Yan in sikretu niya. Kaya in usug, macho. Allah, kaya yan in amu ini biya' majority, ha. Mayta' yadtu? Pasal in babai, bawal magguwa' ha bay niya maglawag sa rizki. Exclusive lang in hinang niya sa, maskin sambahayang wala' na rak madtu pa masjid. In babai, wala' na rak magsambahayang madtu pa. Mas marayaw, mas dakula' pa pahala sin sambahayang sin babai yadtu ha bay niya dayn sa. Ini akida natu'. Mas dakula' pahala sin babai duun magsambahayang sa bilik niya kaysa madtu pa. Allahu Akbar. Ha? Mas dakula' na isab in pahala sin usug magsambahayang ha masjid kaysa duun sa arrangement sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Yan in arrangement sin agama Islam. Uras yan. Masulang mu, tagari na in kumang in life mu. Tabiya' ra kuman na, tabiya' ra kuman. Aturan in manga usug, api abroad nila, asawa nila. Tabiya' ra kuman sa way nagkangingi'. Malaingkan, nagkangingi' in kamatauran. Amu laung sin English, broken family. Allahu Akbar. Yan na. Mayta' yadtu? Siyulang nila in arrangement sin. Awn na isab yan in usug manga batuli bagbag, abnormal. Mangasawa sa mataud ha babai, kapa-abroad niya. Ubus siya, yaun ha lawm bay, bilik niya. Allahu Akbar. Ya. Yan in parkala' niya. Na mika biya' yadtu lang in mabana ku, pama aku lang in babai, marayaw pa wala'. Magsabar na aku. Tagaran ku na in surugaw, pama aku in babai. Allahu Akbar. Yan in parkala' niya. Amu hadja masipit na isab, mataud di' makasabar ha babai, maskin abnormal, sige lang. Allahu Akbar. Ha? Yan in parkala' niya. Bali, in topic natu' bihaun, al-jawad. In meaning sin jawad, mangdihil, mainu-inu kaw. Makapamung kaw sa, mayta' biya' ini taud. Biya' na biya' ini taud sin usaha ku. Allahu Akbar. In tawag duun, giyamitan kaw sin Allah sa pangan niya, al-jawad. Giyamitan kaniya sa pangan jawad. O, manga biya' na. Manga tau, laung niya, sarang-sarang na laung niya makapatindug kita sa bay larak-larak. Okay na. Na dihilan sin Allah subdivision. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Giyamitan ka sin Allah sa pangan niya al-jawad. Allahu Akbar. Al-jawad. Ya. Yan in parkala' niya. In kamaumuan na gamitan sin Allah sa pangan niya al-jawad. Number one, pag-asawa. Pag-asawa. Apabila in usug, kamabaya' mangasawa sa babai, way sin. Way sin. Apabila makita' sin Allah sa pusu' sin usug in ikhlas tuud in pagpangasawa niya, tabangun sin Allah. Tabangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal nakajanji niya, tabangun ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ika number two, tabangun sin Allah, taga utang nangutang. Nangutang. Wala condition. Basta pag-utang mu yan, in niyat mu, bayaran mu tuud. Tabangun ka sin Allah. Di' kaniya patay tabi na maka. O kaya apabila mangutang kaw, pagkawa' mu, mahulug pa langit, bayaran ta kaw. Allahu Akbar. Eh, plano. Maskin dihilan ka sin Allah sa milyon, di' ka makabayad. Di'. Di' ka makabayad. Tuntuhan itu da. Hangkan apabila kitaniyu nagkailangan mangutang, way pa kaw nakakawa', niyatun mu na duun in, "Ya Allah, dihili aku sin ka, magbayad aku tuud. Di' ku ini dahun matay." Allahu Akbar. Tabangan ka sin Allah. Di' kaniya patayun niya sa tabi na. Ugaid laung mu, mangutang aku kaymu 100,000. Napiyangandulan aku sin pangutangan mu. Pagkawa' mu, minig na kaw, laung mu. Way pag-asa bayaran ta kaw. Apabila biya' ha yan in niyat mu, tuwan, na maskin dihilan ka sin Allah sa milyon-milyon, di' niya dihilan in pangatayan mu sa babai mayad. Di'. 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 Allahu Akbar. Tuntuhan itu da. Yan in amu ini manga tabangun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Gamitan niya sa jawad. Gamitan kaniya sa jawad, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Yan in manga parkala'. Kaya, asal ikhlasi pangatayan natu', marayaw in connection natu' pa. Kaya, jawad. Ebidensya in Allah jawad. Aturan ni hadis, hadis. Laung sin Allah, "Ya ibadi." Ya? Tuud pa tawagun ka sin Allah sa ibadi, jackpot na. Jackpot na kaw, Allahu Akbar. Kay meaning sin ibadi, simusunud sa utus niya. Ha? يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Basta tawagun ka sin Allah, usug iban babai, sa ipun, jackpot na kaw. Kita' niyu ba Nabi Muhammad? سبحان الذي أسرى بعبده. Abd, tiyawag in Nabi Muhammad abd. Basta matawag kaw sa ipun sin Allah, surga' na kaw. Kami ini sin ipun, simusunud sa utus sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, hati niya meaning sin ipun ini, pamari sa manusiya' pa manusiya', yaun naglilingkud sa lawang, nagtatagad sa order sin tag-ipun kaniya. Dum! Kay meni, na madumagat isab, pasal makan magtuy. Yan meaning sin ipun. Hangkan na in katan-katan di' magsambahayang bukun. Bukun siya ipun. Ini declare niya sarili niya siya in Allah. Tumtuman niyu tuud. Ya. Na, in kahinang mu ipun duwa. Duwa in solution. Hambuuk pinaka-the best. Ikaruwa, medyo mababa' in martabat niya. Ipun, simunud sa Allah, sa' wala' siya mapugus. Wala' siya mapugus. Nagsambahayang sa kabayaan niya, tulus ikhlas. Okay, ha? Yan in ipun, number one. Awn na isab ipun, nagkaagad sa Allah, ha ulian sin pagkulata kaniya. Unu in pagkulata kaniya yadtu, nabilanggu', nagsakit, na-paralyze, laung niya, "O, ibalik hadja sin Allah in amu ini barang ku ini isab biya' tagna'. Maglima waktu na aku." Allahu Akbar. Ampa siya nakatumtum pa Allah, nakulata na muna. Na muna ini mataud. Amuna ini mataud in kahitabu'. Ba'gu siya sumugid sa Allah, nakulata muna. Unu in nahitabu' kaniya, yaun na in miyatay in anak niya, miyatay in bana niya, laung niya, "La ilaha illallah." Way da power ta, way da kusug ta. Subay magsambahayang. Na, biya' pa nakatumtum magsambahayang, nakulata na siya muna. In labi marayaw, ayaw kaw magpakulata. Sambahayang na gausa. Pasal in pahala, tumtum in pahala. Apabila in manusiya' ka nag-ibadat sa' bukun siya napugus, bukun siya nakulata, tulus ikhlas niya, volunteer niya, pag-ibadat niya. Apabila laung sin Allah kadatungan sin sakit atawa problema, na di' na siya makasambahayang sa kumplitu, isulat sa kumplitu, kumplitu. Kumplitu. Na-paralyze. Na magsambahayang magrib, tūng karakat, nahinang duwa karakat. Assalamu alaykum. Pasal nakimulang na in. Na, laung sin Allah, isulat niyu kumplitu. Walang kulang, walang labis. Nakapagjamaa pa, pasal mahilig magjamaa. Isulat niyu, halamun siya nagjamaa. Allahu Akbar. Kami kay nag-ibadat kaw sa ulian sin pagkulata kaymu. Allahu Akbar. Mataud biya' na. Ha? Mayaman. Nagmaksiyat. Ini bagsak sin Allah. Nalaway kamayaman niya, way sin. Unu makapamung? Kung makabalik hadja usaha ku yadtu, magpatindug aku madrasa, iban tumabang aku sa. Wala na. Ampa kaw nakapamung, ha ulian sin pagkulata kaymu. Allahu Akbar. Yan in style sin, pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, naka-lecture ku kaniyu, in hinang niya kātu'niyu upat ka parkala'. Hinang sin Allah kātu'niyu, ha, diharung niya, ha. Number one, explainan ka sin Allah, biya' ini. In kabayaan ku adaan ini, in di' ku kabayaan ini. Laung niya explain. Hinang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan hinang first time sin Allah, diharung niya. Explainan ka. Hangkan na, amu in manga sikretu sin, awn manga seminar, awn manga lecture, pabilingan in Qur'an. Yan, explanation sin agama Islam. Kaya, ini pagbiya' ini natu' ini, di' makabiya' ini, bukun kahanda' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di'. Allahu Akbar, ha. Di' kamu mari, ya sa tabiya' na, dayn sa kahanda' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Busy kamu. Allahu Akbar. Kaya, na way aku dihilan sin Allah sagana. Mataud tuud da ustad in babai maghindu'. In baytun mu busy. Iban kaya da ha bay naglilingkud. Dipindi yan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwan niyu, ha. In katan ini, dayn sa, mayta' yadtu? Supaya ma-explain sa harapan niyu in dan kabayaan sin Allah, iban dan di'. Pus pagkatapus yan mag-explain laung sin Allah, go, pagpili na kaw. Ya. Malaingkan, in akida natu', way pa kitaniyu nakapi, kaingatan na sin Allah in. Unu in piyun mu? Hangkan yadtu ini sulat sa tiyan, naraka atawa? Kaingatan, way pa kaw nabalik, kaingatan na sin Allah unu in hinangun mu. Bali, nabahin kitaniyu sa. Napi niya in marayaw, awn na isab nakapi sa. Di' yan makuwan sa katan, di', di'. Di', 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 di'. Na laung sin Allah in nakapi sa marayaw yadtu, no problem. In problema, in napi niya, mangi', awn tiriring niya, laung sin Allah. Awn sakit sin. Pasal sin lasa sin Allah katu'taniyu jawad. Simubra in lasa niya katu'taniyu. Di' siya mabaya', o siya hadja asubuhun, di' siya mabaya' sa' makanaraka kitaniyu, di'. Amura kuman in problema na dihilan kitaniyu. Freedom. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, in taga tariring niya ini utuk niya, ubatan. Di' pa laung niya taplingun, ubatan lang. Allahu Akbar. Supaya basi makapisa marayaw, ubatan. Unu in ubat sin Allah? Paratungan kaniya sa manga problema, manga sakit. Ubat yan. Allahu Akbar. Paratungan ka sin Allah sa problema, atawa paratungan ka sin Allah sa manga lahi pa masigpit. Ha? Na aturun sin Allah. Manga pila ka, pila adlaw, pila ka simana, aturun sin Allah. Unu in hinangun mu? Apabila in hinangun mu, gangku mangisug, laung sin Allah, pindahun na isab in resita niya ini. Kadi, way nagtalab. Way nagtalab. Medyo pindahun in ubat pasal way nag... Allahu Akbar. Amu in laung sin Allah, "ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون الأكبر." Way nagtalab, na laung sin Allah pindahun. In amu ini power sin. Unu na isab in iyubat sin Allah pasal, way nagkiyubatan, way nagtalab. Way nakapagsusun maskin, dihilan problema, wala' na nagtalab, wala' nakapikil sa makadja aturan. Gam nangisug. Na laung sin Allah pindahun na isab in amu ini pangan sin ubat kaniya. In pangan sin ubat na isab laung sin Allah iyubat ku kaniya, parasahan. In tagna' yadtu problema. Bihaun na isab in ikatu, parasahan. Katan-katan kabayaan niya dihilan sin Allah. Pak! Mabaya' sa sin, 1 million. Mabaya' sa bay, o yan, subdivision. Mabaya' sa kotse, obra niya. Allahu Akbar. Kaya, aturun na isab sin Allah, unu ba, makapikil pa kaw sa, wala power mu. Allahu Akbar. Ha? Na in kamatauran, apabila in ukaban na sin Allah in dunya kaniya, bukun makapagtawbat, gam kumusug ikarupang niya. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه. Apabila manusiya' karihilan ku na sa dunya laung sin Allah, na makita' mu na in magabbuna. Misalnya, kaya, na tabiya' da kuman na, aturan niyu in majority sin mayaman. Aturan niyu. Allah. Unu in adat niya ka manga miskinan, unu in adat sin pag-agama niya. Aturan niyu. Dayn pa panagnaan, amuna yan in problema sin agama sin Allah duwa. Mayaman iban leader. In adat sin agama sin Allah, in sumuport kaniya, in magad kaniya, malama. Hangkan na nakaturun sa Muhammad, عبس وتولى. Pasal sin miskinan, mabaya' mamisita in manga mayaman, pagsib nila sa bay sin Rasulullah, awn manga miskinan. Allahu Akbar. In miskinan yadtu migi wala', laung sin Rasul, biya', way niya gipansin sa marayaw. In yadtu bang niya manga. Pasal laung sin Rasul, bukun yadtu amu ini nagkuan niya ki Rasul, giun niya manga miskin di'. Pasal laung niya manga miskinan ini, asal miyagad da kāku'. In ini manga mayaman ini, ba'gu pa, wala' pa miyagad, na sila na in i-welcome ku ka, supaya makawa', dakulan chance. Laung sin Allah, عبس وتولى. In meaning niya, ya Nabi Allah, ayaw mu balik-balik in biya' yadtu style. Asipa mu na in manga miskinan yaun na manga Muslim, pasal tau mu na. Dayn sa amu ini manga mayaman yaun na, way pa sure niya magad kaymu. Allahu Akbar. Hati niya nakaasal in mayaman, di' mabaya' maghalup sa, di', nakaasal yan. Nakaasal. Aturan nila, in, ang miskin, mayaman na ka magparua, magkanduli. Katan in baytun niya, mayaman da isab kasibu niya. Gana-gana na laung niya manga miskinan. In manga miskinan yaun, tipunun in manga nakabin sin mayaman. Ipakaun niya laung niya ha manga miskinan yan. Yan in adat sin mayaman. Okay? Kaya, aturan niyu ba? Sawpama, negosyante sa isda', mataud in isda'. Prisko pa, ay di' magdihi kuriput. Pagka mika mapula na in mata sin isda' niya, way na mami. Putusan niyu, ini hi-distribute ha manga miskinan, in pagkapagluto. Makatulda. Allahu Akbar. Yan in adat sin mayaman, tabiya' da kuman na. Tabiya' da kuman na, sa' di' pa kahinang adat sin mayaman, ba'gu niya irihi alta' niya, mikaway na pus kaniya. Way na pus kaniya, Allahu Akbar. Jadi kabayaan sin Allah biya' yadtu. In kabayaan sin Allah dumihil kaw. Amu ini kasayangan kaw. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Si Fatima iban si Ali nagpupuasa. In ayat yaun na, ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Nagpupuasa sila pasal nasasakit in manga anak nila, nagsiyanji pa Allah, "Ya Allah, upama kaulian in manga anak namu' ini, magpuasa kami karuwa, magtiyaun sa 3 days." Kiyaulian man, in manga anak nasasakit. Na laung ni Fatima, "Ali, kailangan magpuasa kita kajamsi." Nagpuasa na man sila biyaan. Na si Fatima, na maglawag naghinang sa manga bakery. Pasal si Ali busy. Kada muwi' si Fatima, makarasa, ibu kanila. Pasal naghinang siya. Allahu Akbar. Anak sin propeta maghinang. Yan na, hapit na. Hati niya manga 5 minute. Buka na. Naka-plaster in pagka. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Laung sin Ali, Fatima, atura ku na siya namukpuk yan. Nagtuktuk yan. Pag-ukab, miskinan. Laung sin, miskinan kami laung niya. Way kami laung niya nakakaun udtu. Nahamut namu' laung niya in pagkaun duun kaniyu. Pwede ba laung niya mangayu'? Allahu Akbar. Na laung ni Fatima, Ali, uy, dihil ta ini, uy, na ikabuka ta. Na laung ni Ali, dihil ta na. Biya' yadtu in pangdihil, kasayangan kaw pasal. Amura kuman in pagbuka mu, uy, dihil mu pa. Hati niya biya' na nga, walang hadja manga kid-kid in pagbuka nila. Minig in miskinan. Hambuuk adlaw, biya' yadtu da isab hinang hi Fatima, nagtarbahu sa bakery. Para hadjaun. Hapit na isab muka naka-plaster na. Pila minit da kuman, magbatal na sila. Awn na isab dimatung, "Assalamualaikum." Namukpuk na isab. Laung ni Ali, "Fatima, atura ku siyu na isab in namukpuk yan." Pag-ukab, yatim. Hiyabdi kami laung niya, ka way kami nakakaun. Pasal way na maas namu'. Na laung ni Ali, "Fatima, idihil mu. Idihil mu, magkaun kita hadja sa manga pan, manga hangutu da pan, okay na." Way na isab sila naka. Ika-3 days, last, pagpuasa nila. Ika-3 days in. Biya' yadtu da isab hinang hi Fatima nagtarbahu. Naka-plaster na in manga pagkaun. Hati niya biya' bungga-bungga kalas na. Namukpuk na isab in asir. Imini sin asir ini, na-capture sa bunuan. ويطعمون على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Imini sin asir ini, amu ini nakawa' sa pagbunuan. Okay. Hati niya, way miyatay, nag-surrender, amu ini laung niya asir. Biya' sin Nabi Muhammad pa Madina iban manga commander niya, in manga asir. Na mari, duun sila piyapustu sa masuuk pa lawang sin Ali. Allahu Akbar. Namukpuk na siya. Laung ni Ali, atura ku na sinu na isab yan. Pag-abri, amu ini na-capture. Na-capture. Bali na, duun, inistimbat sin manga ulama, pwede kaw magpakaun sa bukun Muslim. Pasal in asir yadtu bukun Muslim. Wayruun ma-capture Muslim, wala'. Purus bukun Muslim, Muslim. Ya. Na, laung niya Ali, "Rangi, dihil mu na isab. Dihil mu na isab." Ha? Naka 3 days sa pagbuka nila, wala' na kauja amu ini kabayaan nila tuud, yadtu ka ini dihil. Allahu Akbar. Hangkan na, laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala manga tau Madina, "ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة." Unu na isab yan in khasasa yan? Awn bisita sin Nabi Muhammad miyadtu pa Madina ka mabaya' humati sa agama. Dayn sa Yaman. Pagdatung pa Madina, in problema sin Rasul, siyu in magpakaun kanila. Pasal walang-wala in. Laung sin Nabi Muhammad, "Siyu kaniyu manga sahaba ku in makakaya magpakaun, ha bisita ku ini duwa. Pasal iyasubu ku in manga asawa ku, wala'." Na, awn nagtawakkal sahaba. Way niya da isab naramag bisan di asawa niya. Babai. Awn ba atawa wala'? Pasal naulug siya sa pag-declare sin Nabi Muhammad siya, "Siyu kaniyu in makapakaun ka, wayruun amu ini kaunun namu' bihaun duun." Timasa, bihaun lang duun ka in kunsum, maglawag da isab aku sa dugaing. Na piyagad na sin sahaba in amu ini, duwa yaun. Pagdatung pa bay, rang, awn duun makapakaun ta sa bisita sin Nabi Muhammad ini duwa. La ilaha illallah. In pagkaun yaun, exclusive lang sa manga anak ta, maskin kita duwa di' makalamud. Na laung sin sahaba, na biya' diin pamikil ku rang. Hangkan na marayaw da isab in babai baragama. Allahu Akbar. Na laung niya, ayaw kaw masusa rang. Aku na in maglawag sa solution. Maglutu aku, lutuun ku in para sa anak natu' yaun, amu ini agun-agun hapit na matug in manga anak ta. Paglutu niya, nahaguk na in manga, ampa ta kamu butangan. Malaingkan in pagbutang sin asawa yaun, para lang sa duwa, di' sila makalamud. Kalu lumamud sila, agakaunun lang. In style sin asawa, Allahu Akbar. Hangkan na kailangan tuud in asawa saliha. In nagbutang salaya upat, kita sin bisita in upat. Upat lay. Ubus iyagas-agasan sin asawa in bana. Ayaw kaw maglawag sa baggage, ha. Pasal laung niya, lunan ku muna in duwa yaun, sa makita nila duwa. Pagdatung sin tu, punga in ilaw. Kaya tagna' way light. Way light. Duun na. Pagdatung sa kaniya iban bana niya, way luun. Malaingkan piyagtingug in kuwan. Tapung in ilaw. Na laung sin asawa, rang, tawaga na sila. Ayan na, magsabar kitaniyu ka wayruun, di' kabakan in. Kumaun na kitaniyu laung niya. Na nagkaun in duwa yaun in sila, nagsupa wala'. Wala'. Allahu Akbar. Basta nakakaun lang in. Iyuli na, pagminat, iyuli na sin sahaba madtu pa Nabi Muhammad in bisita niya. Malayu' pa in manga sahaba in Nabi Muhammad nauyum. Kiyatawa. Pasal ini istori ni Jibril kaniya in situation kami. Allahu Akbar. Malayu' pa in manga sahaba yadtu, nag-uyum ni Nabi Muhammad, kana inu-inu sa style. Timurun in ayat, "ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة." In adat sin manga sahaba mu Muhammad, na ilabi nila in bisita nila dayn sa Allah. Meaning niya ayat. Allahu Akbar. Na bihaun, bihaun in situation. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pamungmunga pa sin babai in bana niya. Mayta' di' amu mari, magparalag sa anak ta ini. Allahu Akbar. Kaya, hangkan na, in sambil di' dumatung sa pangatayan sin kada isa katu'taniyu, in biya' yadtu alasa pa taymanghud niyu. Uy, patakaran natu' tabang sin Allah. Wala', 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 wala'. Kaya, ini parkala' natu', ah. Ha, hati niya, Nakawa' natu' duun na history, kailangan sa kada isa kātu'niyu, bukun kitaniyu magsibu sa rizki, mamika makita' natu' taymanghud natu', medyo mababa', medyo pisik-pisiki. Ya, yan in parkala' niya. Balik kitaniyu sa ayat ini, pasal way na oras natu', laung sin Rasulullah, "Ya ibadi." Tiyawag kitaniyu sin Allah sa, "Ya ibadi." Hadis ini, amu laung niya hadisul qudsi. Ya, pasal in namung Allah, malaingkan di' mu kabakal ha Qur'an. Ya, pasal in Qur'an, kalam sin, in hadis, kalam da isab sin Allah, malaingkan piyaratung sa Nabi Muhammad. Okay, ya. Yan in diperensya niya. In ini, hadisul qudsi, direct pa Nabi Muhammad, dayn pa. Yan in hadisul qudsi. Laung sin Allah, "Ya ibadi." Laung niya manga ipun ku. "Kullukum dal." Katan kamu laung sin Allah, piyapangyari sin Allah sa babaw sin dunya usug iban babai, laung in pag-agama. Laung in, wayruun correct. Sin Allah. Na in kada isa kātu'niyu bistahan niya kunu' in manga nauna, manga situation, in pag-agama niyu. Aku, kamu, tumtuma niyu kunu' in pag-agama, kiyabutan niyu. Dal. Nalawaharan. إلا من هديت. Amu hadja laung sin Allah in makatultul sa dān ha kabayaan ku, na siyu in dihilan ku. Allahu Akbar. إلا من هديت. Ya sa tabi na siyu in hidayatan ku sa makatultul, makalabay sa dān mabutul. Allah. Hangkan yadtu in iyanggu kaniyu, in kiyakari niyu, paglawag sa agama mabuntul, bukun kamu. In nangdaak kaniyu, dihilan niya in pusu niyu. Dihilan sin Allah, pitik sin Allah in manga pusu niyu sa. Kadtu kamu, dungug kamu. Mataud na mabaya' tau piyapi, wala' dihilan sin Allah. Yan in meaning sin, "يا عبادي كلكم ضال." Katan kamu laung sin Allah, wala' kimugdan in pag-agama niyu, wala'. إلا من هديت. Ya sa tabi laung sin Allah, kimugdan na siyu in dihilan ku sa mabuntul. Unu in pagdihil sa mabuntul yan? In sign sin dihilan kaw sin Allah sa mabuntul, humati kamu na. Humati. Pasal di' kabayaan sin Allah pag-agama in naghinang na kaw sa way pa. Allahu Akbar. Kaya, in manusiya' naghinang way pa panghati, in tawag sin Allah duun, magdub, dal. Wala dal. Dal. Nag-agama, wayruun. Ikaruwa na isab tau ha dunya laung sin Allah, awn panghati, wala' niya iyagaran. Mana critical, ah. Awn panghati, wala' niya. Pasal awn pride niya, awn diyaran niya. Okay, ah. Maskin kaingatan niya in mabuntul in yadtu, na di' niya kaya ibin in kamaasan niya. In tawag duun, magdub. Manusiya' kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kaingatan niya in mabuntul, mayta' wala'. Hangkan na tuwan na, 40 in umul natu', kari natu' pa makabakan in mabuntul pag-agama, ready na kaw sa naraka. Ready na kaw sa naraka. 40. Laung sin Allah, dihilan ta kaw umul 40, wala' mu pa kiyabatukan in dān ha kabayaan ku, laung sin Allah. Nakapakay in akal mu. Allahu Akbar. 40 umul laung sin Allah. Ibutang mu na 30. Kaway pa akal mu sa 10 years yadtu. 30. Mayta' mu pa kiyabakan, 30 years in didihil ku kaymu umul. Allahu Akbar. Mayta' mu pa kiyabakan. Allahu Akbar. Mayta' kaw way naglawag laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na isung mu na isab 50 na in umul niya, meaning niya 40 na siya ha dunya. Hangkan na yadtu, apabila matay in tau, way nakabak sa agama mabuntul, قال رب ارجعون. Ya Allah, dihili aku sa 1 second. 1, atawa 1 hour. Laung sin Allah, mag-unu kaw? Laung niya, "Mag-agama na aku." Laung niya, "40 years in didihil ku kaymu, ipabuhi ka nagkagabal sa mali. Yapa ni, 5 minutes. Di' kaw nun sin akal." Di' kaw nun sin akal tain. Dihilan kaw 40 years, mangayu' ka sa 5 minutes. Ya. Na yan in sign sin tau kapir, ah. Sign sin tau kapir, munapik, ampa siya magtuu, umikakita na sin kapir. Allahu Akbar. Munapik. Allahu Akbar. Ampa siya mutuu, mamunal, mikakita na sin. O mikawala niya pa kita, na mamung pa. Ustad, nakakadtu kaw? Allahu Akbar. Kita mu? Allah. Hangkan unu laung sin Allah? كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. Ayaw na kaw masusa, Muhammad, ka sigurado, sigurado katan-katan amu ini di' sila magkahagad yan, makita nila apabila tansuun na in nyawa nila. Begitu. Allahu Akbar. Yan, yan na. In kapir, ampa siya mutuu, mamunal sa siksa', umika. In mu'min, di'. Pasal in mu'min, giyagamit niya in akal niya, bukun mata. In mu'min karungugan niya in bini, dumatung in bala', dumatung in naraka'. Maminpit na in mu'min yan. Pasal nagkahagad in, nakaus in utuk niya. In munapik, laung niya, subay laung niya makita. Kaya, hangkan na in kapir, ini-sample sin Allah sa كالأنعام. Biya' binatang. Biya' binatang, sapi', karabaw, kanding. Mayta' yadtu? Kita' niyu ba in kanding, karabaw? Apabila makakita sa don't entry, dangerous. Unu in hinangun sin karabaw iban sapi'? Hamutud niya lang, ampa siya tumuloy. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin كالأنعام. Biya' laung niya sila hayup. Ampa siya makasilawa, kumika, nahulug na ka dangerous. In mu'min na baraakal pagkita' pa sa don't entry, dangerous. Makatras. Pasal laung niya kita, ba laung niya, kuwan niya nakasulat yan, dangerous. Makatras. Pa di' madisgrasya. Yan in diperensya sin mu'min iban. كلكم يا عبادي، كلكم, laung sin Allah, hu, laung sin Allah, manga ipun ku, katan kamu nalaung. إلا من هديت. Ya sa tabi na siyu in hidayatan ku, tukbalan ku sa hidayat. In hidayat yan na tumtuman niyu duwa. اهدنا الصراط. In hidayat duun sa Fatiha, piyangayu' natu' duwa. Knowledge, iban action. Pasal amu ini hidayat, original. Ya, umika knowledge lang, irihil sin Allah sa maskin kapir hidayat tabiyaan panghati. Malaingkan in dihilan niya sa action, amu ini original baraiman. Kita' niyu bihaun na. Mataud na bihaun na Kristiyan na maingat sa meaning sin la ilaha illallah. Mataud na bihaun na manga pari maingat sa meaning sin Qur'an. Piyag-iskulan nila. Allahu Akbar. Malaingkan, wala' sila dihilan sin Allah sa action nila. Maka sa? Ha. Kaya, in pangirab, irihil sin Allah sa Muslim, kapir itin. Ihil. Allahu Akbar. Mataud di' kabakan natu' manga kapir, maingat mag-Arab, maingat magbichara sa. Tuud. Maingat Arkanul Islam. Labi na amu ini nag-abroad manga babai. Ba'gu sila tumulak Cebu dayn Muslim kapir, na parisaytun sa Arkanul Islam. Ashhadu Allah. Maingat sila. Malaingkan wala' sila rihilan sa magad in hinang nila. Tumtuman niyu, ha? In dihilan lang sa magad hihinang, amu ini baraiman na. Ya, apabila, unu in meaning sin hidayat sa Fatiha, duwa. Pangirab iban action. Amu laung niya, اهدنا الصراط. Ya. Sambil laung sin Allah Ta'ala, ذلك بأني جواد. Pasal laung sin Allah, aku nag-ingan aku sa Jawad. Unu in Jawad? Sobra in ulung. Sobra in pang. Allahu Akbar. Laung niya Jawad. Kaya, أفعل ما أريد. Aku laung sin Allah, apabila magkahandak aku na wayruun makapaagang kāku' sa ayaw hinanga, hinangun ku gyud. Hinangun ku gyud laung sin Allah Ta'ala. Ya. Okay. Ata'i, pasal laung sin Allah, in pangdihil ku, in ulung ku, bukun amu ini action, bichara lang. Bichara lang, kalam. إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Allah. Apabila magkahandak aku laung sin Allah, hikabayaan ku dihilan in hambuuk ipun ku sa rizki. Tawagun ku hadja rizki. Kun! Kadtu kaw kaniya. Yadtu na rizki, nanaug. Di' na kailangan ilun pa sa manga karut atawa di', di', di'. Di' na kailangan in may bistahun pa in computer, di', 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 di'. Gamitan na hadja sin Allah sa kalam unu, kun. Apabila na isab kawaun sin Allah in rizki niya kaymu, na bukun amu ini magmumus pa, di', gamitan niya lang sa kun. Yan in kamayaman sin Allah. Kalam, kun. Allahu Akbar. Hangkan na way umatu pa Allah. Pasal in kamayaman niya, in power niya, kun. Kun. Apabila mayaman, na laung sin Allah, subay masunug, kun. Na nasunug na. Di' makakaya bumbero. Allahu Akbar. Miskinan, dihilan sin Allah sa rizki, kun. Allahu Akbar. Yadtu na kaniya in kamayaman. Allahu Akbar. Ha, yan in power sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan in amu ini, unu ba yan? Hadisul Qudsi. In sumpay sin hadakan ini blanko, in sumpay niya. كلكم عار. Katan kamu laung sin Allah, way bagyu nu, way bagyu nu. Biyasa ta ba laung sin Allah, siyu dihilan ku sa bagyu. Hidayatan ku sa mabaya' magbagyu. Hangkan na, di' makainu ini awn kabakan natu' manga tau way bagyu. Aturan sa Discovery, mataud in manga babai, manga usug way bagyu. Pasal wala'. Hidayatan sin Allah sa mabaya' mag. Allahu Akbar. كلكم جائع. Laung sin Allah. Katan kamu laung sin Allah. Hiyabdi'. Hiyabdi'. Di' maig in hiyabdi' niyu laung sin Allah, ya tabiya' na magkahandak ku, dihilan ta kamu pagkaun. Hangkan natu' kailangan tuud, apabila hiyabdiun kita, kayaun kita sa kaunan, bismillah. Pasal bukun kaymu yan. Rizki sin Allahu Akbar. Bismillah. Yan in manga sukur. Ya. Pasal in manusiya', biya' lecture ku kaniyu, kailangan katu'taniyu in minute-minute magsukur kitaniyu pa Allah. Bukun uras. Minute-minute. Pasal namayta' Nabi Muhammad, apabila putulun sin Allah ulung niya kaymu, ni'mat niya kaymu sa hangka sasaat. Hangka, nagkangingi na kaw. Nagkangingi na kaw, Allahu Akbar. Di' pwede. Allah. ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Duwaa sin Nabi Muhammad. Ya Allah, ayaw aku pasari sa maski hangka sasaat. Amu in kapasaran ka sin Allah, putulun niya in hangin. Mamuypi ka hadja, hulasan kaw. Sambil mikaun high blood mu, iyatagi kaw sin high blood. Allahu Akbar. Hangkan na kailangan tuud, bukun uras, bukun maya 10 seconds, di'. Kada 1 second kailangan ipakita' mu sa pagsukur mu. Okay, ah? Na biya' da isab lecture ku kaniyu, bukun in meaning sin pagsukur in sukul ya Allah. Simumbay sa sapi', di' kini sukur. Kailangan kananaman natin sukuran. Number one na sukur. Karungugan sa simud mu, sukran ya Allah. Ika number two, makita' sin Allah sa pangatayan mu in dimatung kaymu yan, in nagdihil tunggal. Ayaw kaw mamun sa ini dihil sin mayor, di', di'. Ipakita' mu sa Allah in dimatung kaymu yan, tunggal siya nag. Pamikalang mu, awn pa, niyat mu rukay, way ka nakapagsukur pa, wala'. Number three, sarat sin pagsukur. Kailangan in ini dihil sin Allah kaymu yaun, hali itu sa magamit mu sa di' niya kabayaan. Hali itu sa magamit mu siya sa di' niya kabayaan. Kailangan exclusive lang in paggamit mu sa ni'mat na dihil sin Allah kaymu, kabayaan niya. Taynga, mata, Ngilung, simud, in kailangan yan, magamit mu sa kabayaan sin Allah. Bang ikaw magamit mu sa di' niya kabayaan, way kaw nakapagsukur, wala'. Di' kaw nakapagsukur. Okay, ha? Yan in condition sin matawag manusiya' nagsukur pa Allah. Number one, karungugan sa Shukran ya Allah. Okay, ha? Number two. Unu in number two? Kailangan na ma-approve sin sarili mu in yan, wayruun nangdihil. Tunggal. Hangkan yadtu, di' pwede in manga anak mu, manga bright. Pasal laung niya, supuanan kami sin manga bright, manga dugu namu'. Di' pwede. Allahu Akbar. Di' pwede. Di' mayaw in pamilya mu. Pasal laung niya, maisug ba, marayaw aku laung niya magtarbiya, marayaw aku magtarbiya. Marayaw aku magdaha pamilya. Di', ayaw biya' yadtu. Di' kabayaan sin Allah. Ini bayta' mu, timaud rizki mu. Di' mayaw in pamilya mu. In asawa mu malunuk, marayaw in asawa mu. Na asawa mu in laban mu. Unu in pamungun mu? Min fadlillah. Dayn sa kalabihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipakita' mu yan. Ika number three, hali tuud in dihil sin Allah kaymu yaun in manga ni'mat. Bukun da sin na. Manga ni'mat dihil sin Allah kaymu, hali tuud sa magamit mu sa di' niya kabayaan pasal way kaw nakapagsukul pa Allah. Way kaw nakapagsukul pa Allah Subhanahu. Hangkan na umika simud, ni'mat sin Allah. Umika ini jismis mu. Unu, nakapagsukul kaw pa Allah? Wala'. Allahu Akbar. In mata mu yaun, ni'mat sin Allah, yan dakula'. Na umika ipangatud mu sa manga haram. Way kaw nakapagsukul pa Allah. Yan in meaning niya, bukun na jasin. Dili, katan. Ya. Na bali, way na oras natu'. Na insya Allah subhanahu wa ta'ala, awn pa nakabin hambuuk, asab, kuwan natu'. Ahad yan, awn pa. Last na Ahad yan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Pasal Khamis, na, amu ini flight namu' sumunud. Sumunud, bukun Khamis yan. 21. 20. 20. Na, hati niya last na sa dumatung yan na Ahad, insya Allah subhanahu wa ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله. Way pa kanu kaun kunu yan nagsaraka katu' tani. Inum-inumun. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.